Prezidente Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, Silvestre Sufa hateten, wainhira povu Manatutu fó konfiansa ba partidu refere atu kaer ukun, sei tau importánsia atu hadi'a barrajen no irrigasaun iha munisípiu Manatutu, hodi povu bele halai natar, hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Ohin PUDD nia hahú nia diálogu. Ida ohin ne'e tuir loos ne'e diálogu. Maibé ita tau iha liur tanba fatin la sufisiente. Kuandu ne'e diálogu ohin ne'e, programa prioridade ba Manatutu mak saida, barrajen. Iha liuliu mak iha irrigasaun, tanba ita hatene katak Manatutu ne'e koñesidu ho foos, maibé falta barrajen ba bee ba natar, tanba ida-ne'e maka PUDD nia programa prioridade mak ba ida-ne'e. Tanba ita hatene katak iha agrikultura ne'e, tuir loos ne'e, hanesan Manatutu ne'e fatin ne'ebé mak sai hanesan Indonézia karik lumbung padi. Maibé na realidade iha Manatutu la konsege tanba ita la iha irrigasaun ne'ebé mak sufisiente. Ita-boot sira haree, ita hatene katak iha fatin sira, iha rejionál sira, ita harii CLN. Maibé harii tiha CLN ne'e fatin ne'e mamuk. Fatin mamuk. Tanba ida-ne'e mak PUDD hanoin katak kuandu iha ita-nia oportunidade atu bele ukun hamutuk ho ita-nia aman ba nasaun sira, PUDD prontu atu hadi'a kona-ba sistema irrigasaun, ativa fali irrigasaun ne'ebé mak uluk tempu pasadu, tempu Indonézia ema uza tiha ona, maibé depois Timor ukun an kuaze la uza hotu. Koordenadór Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku Munisípiu Manatutu, Manuel Soares, garante katak estrutura PUDD Munisípiu Manatutu sei servisu maka'as hodi hetan konfiansa husi povu iha eleisaun parlamentár tinan ne'e hodi bele hadi'a povu nia moris. Ha'u nu'udar lideransa másimu iha munisípiu Manatutu, ha'u rasik garante katak PUDD Manatutu sei hetan votus ne'ebé mak konfiansa husi povu. Ha'u fiar katak PUDD sei liu barreira ho kualidade. Ami-nia esforsu rasik, tuir forsa no kbiit polítika ne'ebé mak ami iha, hakarak dezenvolve duni, liuliu ba nasaun Timor, i liuliu mai ami-nia munisípiu rasik tanba agora daudaun besik ona tanba dezentralizasaun iha munisípiu Manatutu. Ha'u nu'udar juventude, ami prontu atu esforsu an oinsá para atu bele lori munisípiu Manatutu ne'e ba oin. Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, rejistu iha Tribunál Rekursu iha fulan Agostu tinan 2025, no iha eleisaun antesipada tinan 2018, PUDD ne'ebé inklina an iha koligasaun FDD hamutuk ho partidu UDT, Frente Mudansa, no PDN, hetan asentu kadeira tolu iha Parlamentu Nasionál. João Bosco Dias, Clementino Maia, GMN.